Kan unau CND, CNO, CNDF Falam mipi hna atu ah Falam khi kan in chut bak hna lo ti kha pakhat na chim ka duh. Falam kan in chut bak hna lo. Mipi sin zongah lih nan chim kho hlei lo. Kanmah zong kan lih kho lo hi kong ah. Falam khuachung ah nanmah CNDF minung 80 nan um ko caah atu ah ralhrang hi hei kai sual hna seh law hei kham kho sual hlah si u law nanmah zong nih kham kho hlah u law CNF CNA cungah mawhphurhnak a um lo timi kha theihter cia kan duh hna. Falam khuasung ah kan um lo. Falam khuasung kan lo ting lo pi. Ti cuti zong in kha a vun mer. Yang ka ti ding thiam co catum. Falam Miuh sung Falam sung lawng a si lo cu. Falam ram, Falam peng sungah kha an um a ṭul lo. A ruang cu Falam khi nanmah nan hngah ning kia nan hngah ko. Minung 80 nan um ko, hriamnam he nan um ko caah atu ah ralhrang khi rong kai sual hna selaw ruah lo pi hna van kan luh hnawh hna seh law khi ah khin a olnak cun Falam in Tahan tiangah Kumain karlak ah lamkam ah CNA nih keih kan chia lo ti kha nan theih. Keih kan ngei lo. Nanmah kha ummi nan si ko caah khan kanmah mawhphurh kha si te hlah seh a si sual ahcun a ruang cu Falam ah nanmah nan ṭhu nan dir ko caah nan chim te dingmi cu kan thisen in kan lakmi hmun le hma kha CNF CNA nih Kawl ralhrang an pek hna ti khan nan merh te sual hnga. Nan merh kel a si caah cucaah cun mah khakha atu te mipi zong nih hngal dih u. Khati i nauhak te i a theihmi zat te a run au i a sualmi tampi bet bet i ti mihring hro au men a si ngaihsak ding ciamco a si lo ti kha. Falam peng ah an um cang. Cucaah cun an kan kah lai kah lai lo cu ka chim lo. An kan kah zongah an kan tei fawn lai lo caah khan kha cu anmah duh thimnak si ko. Cucaah cun atu ah khin a ngaingai tiah kanmah CNA khi lungpi tiang hong kan um ti lo cu mu. Oh, oilak cun lungpi in var karlak khi anmah nih an um ko cu. Kanmah cu surbung tlang khi kan va um ko cu mu. Khi khi cu siji aya kan va um rih mi khi si ko. I cu karlak i an lung a sau lo i kan hmunhma pei hi cu kan lak ṭhan lai ti phun i an kan nam sual a si si cun a voi hnihnak cu a voi khatnak cu kanmah zong nih thisen chuah kan duh lo miphun le mah unau kong ah a piat te cun te a hot bantuk an hot hna a dawi bantuk in arfang veng chit chit kalu kalu ti ṭhawl bantuk ṭhawl ceu ceu a si rih atu voi hnihnak hi an i timh rih i an kan kah ko si si ahcun kan ralkap pawl nih a hlan bantuk khan an ṭhawl sawsawh hna lai lo. Surbung cu Falam ram, Falam kan airport khai khai Zathir ram le kanmah khimi yang ka ti ding Zathir khua le Sunthla khua karlak tlang i Surbung tlang so kho maw ziang hman CNA thawn sai lo. A voi hnihnak an kan kah si ahcun a voi thumnak kahnak kha a um a um kho ti lai lo kan kan ti duhmi cu mu. A voi thumnak kha cu a um kho ti lo ding dirhmun tiang kha a chuak cang lai. Cucaah cun atu te hin anmah zong an lungsau ṭha kanmah kan ralbawi pawl zong nih an kitmi ah ṭha te chawn hna law hi tik dirhmun cu si kho lo i kah cu le kanmah zong nih miphun kah kan duh lo anmah zong nih kan cunglei kan pu le kan pa le nih cutin khiti an ruah ning ti kha lungsau hngak ko kanmah kanmah unau thisen chuah kan duh lo an ti kha kha ṭha tein Falam ralbawi pa zong cu ka chawt mi cu si kan in ti duh hna lo a ṭhaṭemnak kan duh asinain atu bantukin nan i tinh ning tein nan kal ko i nan puah hmasa tu si ahcun a voi hnihnak ṭeipuai pin hi cu a voi thumnak cu a um ti lai lo nan caah cucaah cun atu hi kanmah zong nih nanmah ka kan duh lo nanmah zong nih meithal puah hmasa hlah nan puah hmasa tu ahcun a dai kho ti lai lo caah hi kong ah cun pasal nan si caah ramleng nan ti ngai ve hlah. Falam miuh sung Falam sung lawng a si lo cu. Falam ram Falam peng sungah kha an um a ṭul lo. Ziangah CN, CNO CNDF kan um si an um a ṭul lo. CNA ram a si lo. Kan komawk i kan ṭuan tlang a si le kan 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 ko awk ding, kan bawm awk ding. Cu ruangah Falam mipi cu Falam ralkap nih Falam mi nih Falam upa nih Falam lungfim pawl nih a kil ṭul si. Cu vek thotho in Laitlang kha Laitlang lungfim pawl nih a kil ṭul si. Ngaingai ti le cu an hrokhrawl tuk le an sual tuk ruangah tu Paletwa CDF hman an kir ṭheh zo si. Khumi pawl kir ṭheh zo, Paletwa CDF pawl kir ṭheh zo. Tun tampi an suak rero zo. Hiti vek in Pathian duh lo zong in hrokhrawl in sile cu rei an daih cuang lo ding. Kum hnih khat cu a ra men thei. Rei an daih cuang lo ding. Tu ṭawngpai an sung ṭheh zo. Tu ah Matupi le Falam karlak ah khi a khat in an khat cupco ding. Ziang maw zat an rak ra ding. Cucu kan thei cia ko. Cu lungpi lungrang hmanh ah kan um lo a ti cu surbung lawng ah kan um ti cu surbung te cu an tam a si. Hi tawk i kan rualpa pakhat kan rualpa pakhat i amah CNA lam upa pakhat a si i si ve mi online kan dung hrawng sim mi mi Pu Siang Bik thu a thu sim mi pawl kha khami pawl kha te yang tin sin a hmu dan a tu hlan khala krong lam i sin an pu bik Pu Solomon nih tla kha rak au ciamco dah zo i cuthe in an midang nih tla kha Kawrong lam in au i roi tu hitawk lam US lam i ummi nih tla kha katin kha an au ciamco tikah khin ngai thupi te an a si maw Kawrong lam ummi nih an tlok ciamco sila cu Kawrong an um tikah cun aw a si ti thei tu US ummi tla au ve tikah cun hi hi yangtin si nangmai na hmuh dan timi te kha in run chim fiang lai hen te. Awle si i sutmi kha Siangbik kha Facebook ah tla kan friend awk i ti khami ziang si vei hnih lai cu kan biak awk dah zo tu kha hai i rak ti i sinain ka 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 khami vek a online vek le ka hmuh tikah kha ka biak hrih lo ziang tin si ziang si pei a duh tin kha ka ruat rero i a online kha ka run ngai ve i A nau hak i ti. Solomon kha cu hlamrak ah um rei tuk i a ruat dan kha phun dang deuh tla va si ding. Cun atu cu a experience le mal ding tikah ti kei cu ngaihsak ciamco ding tlak ah cu ka ruat lo. Amah kha ka ruahnak ah a nau hak nawn ding khi Ziangahtile Malaysia a upa thawn kan kom awk cu a upa khi Vaurawng i Siammawi timi kha a upa sin ka thei. Cun amah a u dawr ah tla kan to tlang i a u thawn tla hi hlanlai thu vek tla kan rel. Ziang maw ziang maw state su tuah thu vek tla kan rak rel nasa i cun kan kom a zat cu. Cun Siammawi nau a si tikah cu a hmel zoh khal in nauhak te ding khi a bang i cun kei cu ngaihsak ding ah ka ruat lem lo. Yang yang tla cule a tongmi pawl tla kha thei fiang mi cu a um lem lo. Cu tikah cutin ka ti hna, cutin ka tuah hna, cuti cun ka chimh. A ti ve ciamco i a min pek ta lulu ralbawi maw a si maw, a ziang an hotu a ziang a si ti tla an ka thei lo i ti. Kei cu ngaihsak ding in ka ruat lo. Yang ah ti le ti ram ramdang ah myone dang ah maw ramdang ah kan si lo nak kanmah thawn sai lo nak ah kan va buai sisela ti a tongmi pawl kha ka amen mi tampi ding asinain tu cu kanmah Falam ram ah si cu inn neh nawrmi le inn nautatmi vek ah a si cu. Cu ruangah ngeih ngeih khi ka mang bang ziang ruangah tong ngam timi ti. Cun nei ngai ni ya hin thang in thang in sia mang tin tla ka ruat. Ziang ah ti le Falam khuasung ah cu 60 70 lai nan um ko i ralhrang ra lut khal le kan i tawan si lo a hei ti. Ralhrang lut ding in a ko an ko te spei ma thei lo maw. Cun Vari sin a khi Falam thlang in Vari sin Kalaymyo tiang ah kan i kan um lo pi ti. A khami an um lo ruangah va Kumai sin ralkap ra ding maw yang kan ti ding Uibula lan in ralkap ra ding maw kan khel lo pi. Laimi nih kan kham thei ti cu an thei zau ko si kan kham rero ko si. Asinain cumi a run tong duhnak kha ziang ah si ti Laitlang ah Falam ah ka ti pei cu ti ralhrang a lut sal thei ding hi lancawng pathum a um. Ti Kalaymyo in an ra an ra sau ding. Si mai ti cu lo si le makui si technical lam a si ziang aw ti tha ti tlak pang si kha i YouTube ah cu tlak lo an ti nain Facebook lam ah kha rak tlak si in ngaithiam ula si. Inn sunmi kha ziangzat cia aa rak tlak an tlak hnu ka tong ah mi tla um men ding ti cun ah si khati vek i tlang au i khati dingah an nau hak tuk an ruatnak kha a mal tuk tiin ka ruat. Cu ruangah cu Falam peng si Falam mipi ta si. Cucu Falam khuasung ah kan um lo. Falam khuasung kan lo ting lo pi ti. Cuti zong in kha a vun mer. Yang ka ti ding thiam co cu tum. Falam miuh sung Falam sung lawng a si lo cu. Falam ram Falam peng sungah kha an um a ṭul lo. Yang ah CN, CNO CNDF kan um si an um a ṭul lo. CNA ram a si lo. Kan kom awk i kan ṭuan tlang a si le kan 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 ko awk ding, kan bawm awk ding, kan ṭuan tlak ding. Cumi an si. Cu ruangah tu Falam mipi tla hnaihnok zat in kan um cu. Tu tla hi thinnat thlak zat mi cu ka lo ruang hai ding. Tu mizan ti ni tiang ah Falam khuasung ah khami ralhrang kan dawi hnu tikong a sianmi kan tuah ṭheh zo cu CNO CNDF nih kan tuah ṭheh zo mi si. Cumi kha tidai a ngah nawn lo cu. Anmah kha Laikua an um cu. Kha tuan hnik u. Nanmah lo ti na nupi kha na pasal lo nih kilkhawi si le ca dik nawn lo si ko. Cu ruangah Falam mi nih Falam kha kan kilkhawi ding kha si mei. Cu ruangah ka rel duh san bik cu tu Laikua kiksa tla khi Falam mipi pawl CN, CNDF si an hlo ṭheh zo. Falam mipi pawl nan duh tik tikah nan ra kir thei tla an ti cu maw? Acu cumi rori cu an ṭong in cu cutin an ti nain a ngaingai ah cu tidai kha ziang ruangah kan tuah cia ṭhat ciami mipi lut thei dingin kan tuah ṭha zo mipi in lut thok rero zo CDM le nan CDM hmanh ah kan buai rero zo an lut rero zo mi si cumi ah ziang ruangah so tidai kha pit sal ziang ruangah so tidai kha a ti hnar ah a siat sal Anmah umnak si kan napin kan ruat ṭul. Cu vek tiang i thinlung neimi kha a ngah lo cu. Cu ruangah kan innsungsang cu innsangpa kan kil ṭul si mei. Kan naute yang ah ti hnen um siava ti vek ni tla cu hnen um thintawi ti an kil an kil i nau ṭap tuk i an rak hmet men an rak an rak an duhdun an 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 siatsuah men cu. Cu vek si cu Cu ruangah Falam mipi cu Falam ralkap nih, Falam mi nih, Falam upa nih, Falam lungfim pawl nih a kil ṭul si. Cu vek thotho in Laitlang kha Laitlang lungfim pawl nih a kil ṭul si. Ngaingai ti le cu an hrokhrawl tuk le an sual tuk ruangah tu Paletwa CDF hman an kir ṭheh zo si. Khumi pawl an kir ṭheh zo, Paletwa CDF pawl an kir ṭheh zo. Tun tampi an suak rero zo. Hiti vek in Pathian duh lo zong in hrokhrawl in sile cu rei an daih cuang lo ding. Kum hnih khat cu a ra men thei. Rei an daih cuang lo ding. Tu ṭawngpai an sung ṭheh zo. Tu ah Matupi le Falam karlak ah khi a khat in an khat cupco ding. Ziang maw zat an rak ra ding. Cucu kan thei cia ko. Sinain dik lo pawl kha rei daih cuang pei maw Pathian nih a pe lamlam lo ding. Kan i CNO, CNDF, Brotherhood pawl cu kan dik sau kho. Pathian thu thawn tla a kaih ngi ding in kan thlun sau kho. Dik lonak kha kan thlun lo. Cu ruangah khami pawl au men men pawl kha ngaihsak tuk ding an si lo timi kha cu ka run chim duh. Nan thei ko ual tu hlan ah teh ralhrang do hnai lo in kan hnen ah nan tel lo cu nan ut dih lai ti sumphom in kan phomh lai. An au ko yang sen tu a thei cuang. Ngaingai ralhrang pakhat hman dawi lo pi. Tu yui ko puai ra ding. Hakha ah Hakha CDF nih kan dawi kan let khan lo an ti. Ralhrang kan do duh an ti. Cumi tla an kham rero an kham rero i let tui iang a cang timi cu tu rei lo ah a lang ko ding. Thla thum hman duh lo yui ko puai kha maw. Cu ruangah cu khavek menmen kha ngaihsak ding si lo. Falam ram ah Falam miuh sungah kan um lo, nanmah 60 70 nan um timi cun na ui ka hna ta tlem lo si ko kei cu maw. Cu lungpi lungrang hmanh ah kan um lo a ti cu surbung lawng ah kan um ti cu surbung te cu an tam si. Surbung cu Falam ram, Falam kan airport kha khai Zathir ram le kanmah khimi yang ka ti ding Zathir khua le Sunthla khua karlak tlang i Surbung tlang so kha maw ziang hman CNA thawn sai lo CNA thawn yang hman si lo khami te yang yang si an an um ṭulnak ṭhawn u ṭhawn u si ko nan kan ṭuan tlang thei lo ding le cu nan ṭhawn ṭul si ko timi kha si cun lungpi lungrang te khimi rihzin pial te lungpi lungrang ta khi kan um lo an ti sinain a va luan deuh ah cu thlanrawn ram te khimi a khua ram maw tlangtluan in ram ciamco kan nei lo kan ti zo kha Thlanrawn khualu ti vek ah an um te. A rialti kiangkap ti vek ah an um. Lungpi lungrang hmanh ah kan um lo ti. Keimah hi lung, lungpi thangmi ka si maw? Falam OPD ah ka suak. OPD ah ka suak i lungrang ah khi caw zuat hmuan kaupi le a ṭhung le tlakrawh le ar zuat in phunphun tuah in lungrang i ṭhangmi ka si. Tu an umnak hmuahhmuah khi ka cawkhalnak si. Ani an um ṭul lo. Kan cawkhal lai ah khami anih pawl kha a thei khal kan thei lo. Khoi lam mi lai ti tla kan thei lo. An ra a ṭul lo, an um ṭul lo. Cumi cu ka hmuh dan si ko. Cu ruangah cu kanmah neimi si. Khi lungrang tla khi cu Mangkheng zin pial le Halkha zin zin pial i inn riang ka ti ding hlan lai inn pi tikah a se nawn ko e. Khi khi kan inn si. Cucu a khih kiangkap i hmunrawn le leilung ṭha deuh ta cu tlakrawh kan tuah i ka cawkhalnak ka umnak iang hmuahhmuah thei ṭhehtu ka si ve. An i um ṭul lo. Cumi kha nekhan dinhmun va nautat kha ṭul lo. Cumi kha ka sim duhmi si. Anih anih thawn sai lo. Kan ṭuan tlang lo ding a si ahcun suak ṭul. Kan lungrual i kan ṭuan tlang a si le cu ṭawan kan chiahnak nak kan ṭuan ke cu kan ṭuan tlang pei cu. Cun roreltu thu tla an ngai ṭul cu. Falam i kan duh zong tla an ngai ṭul. Nekhan i an duh zong tla kan ngai ve ṭul, kan ngai ṭheh ṭul. Cu vek a si lo cun ani i duh tawk i tlang au mithi mihring hro nga lo. An tuah thei zat ziang kan kan tuah thei cio. Kumkhua kan do awk ding i a reh dah cuang lo ding, kan ne awk cuang lo ding, in that ve ding, kan that ve ding, khami kan duhmi si lo. Tuah cu Pathian kan biak tlang ding, daiten kan um tlang ding, kan ṭuan tlang ding, ralhrang kan dawi ding, diknak thawn kan rampi feh seh timi ruang i dothlengnak kan tuahmi si. A ngaingai cun an santlai lo tuk ruangah an dungthlun tlak lo ruangah kan thlun lo men na thok i sin an i kum 30 le kum sarih kan rei zau an ti ka thei ko ei te i sin si. Cu dungthlun tlak lo mi cu kan thlun lo i dothlengnak state tin ti tlangpar mi pawl EAO pawl lakah tuan hnik u. Midang can thlun nawk hei si. AA lawngte an e ta suak sawn nih an vun ne i an awngmi nih phundang pin 2009 lawng i dinmi an si nain khatlam i ALP ma si kha te sawn kha an NAC vek le hman thu ter i tu ni tiang ralhrang thawn an beo rero i cu si ko. Cu vekin ram a thleng awk lo ding. Cu ruangah cun kan i Falam ram cu Falam ram si ko. Cu ruangah atu rei rei an daih lamlam lo ding timi kha ka rel duh. A kum a kum hngak u, a kum zoh u. Rei an daih lo ding. Ṭuantlang ding an duh a si le kan ṭuantlang thei. Cu lo cun ziang dik lo tuk le hrokhrawl tuk an kiangkap, an ralbawi, an zaten an thei awk thluh si. Kan dik lo, kan tuahmi ti cingin an tuah thotho. Cumi kha cu ana sin pawl i a cang cang lo i mit ti dan kha si. Cu vek a duhtu cu Laimi ah kan mal tuk. Ziangzat hmanh an si lo. Cu ruangah cu an cimit ding, an reh leh thotho ding. Mipi duh zong in ralhrang do in ṭha tein an um sal lo a si le cu reh lo ngah lo, mi tam an si lo. Khami thinlung nei pawl kha cumi kha sisela cunah ka ka rel sau deuh maw ka thei lo i khati i nauhak te i a theihmi zat te a run au i a sualmi tampi bet bet i ti mihring hro au men a si ngaihsak ding ciamco a si lo ti kha ka run sim duhmi sisela ti lungawi.